Halo, kembali lagi di Ulas Sehat. Kemarin sempat ada yang nanya, bagaimana sih cara meredakan batuk secara alami? Nah, di video kali ini saya akan mengulas bagaimana cara meredakan batuk, sakit tenggorokan, dan suara serak, dan juga nyeri pada dada. Bahan-bahan yang saya gunakan, saya menggunakan lengkuas bubuk. Namun bisa juga menggunakan lengkuas biasa dengan cara diiris. Nah, lengkuas ini saya campurkan dengan air panas. Kalau lengkuas biasa cukup diiris lalu dicampur aja dengan air panas dan dibiarkan hingga beberapa menit hingga hangat. Nah, kali ini saya menggunakan lengkuas bubuk. Saya menggunakan lengkuas bubuk kira-kira setengah sendok makan saja. Tapi lebih bagus memang menggunakan lengkuas yang kita ambil sendiri dari alam. Lengkuas ini sebenarnya banyak sekali manfaatnya. Namun untuk kali ini saya hanya membahas manfaat untuk batuk, sakit tenggorokan, dan juga nyeri di dada. Nah, setelah lengkuas saya masukkan dalam gelas, kemudian saya campurkan dengan air panas kurang lebih 1 gelas. Kemudian setelah saya masukkan ke dalam gelas ini dan saya campurkan dengan air, kemudian saya aduk-aduk sampai benar-benar lengkuas ini tercampur rata dengan air. Karena lengkuas yang sudah menjadi serbuk seperti ini sangat susah sekali untuk menyatu dengan air. Perlu beberapa kali diaduk agar bisa menyatu sempurna. Untuk bagaimana cara meminumnya, kita bisa meminumnya satu gelas ini cukup satu kali saja. Kita minum satu kali saja untuk dalam sehari, dan esoknya juga bisa minum kembali. Adapun lengkuas biasa, kita juga bisa menambahkan dengan kapur sirih. Lalu direndam dalam air panas, setelah hangat, lalu diminum. Nah, di video selanjutnya saya akan membahas manfaat lain lengkuas ini. Untuk mengetahuinya, jangan lupa selalu like dan subscribe video kami agar bisa tahu manfaat lain dari lengkuas, dan saya akan menjelaskan cara pembuatannya satu persatu. Semoga video ini bisa bermanfaat bagi Anda yang membutuhkan mengenai obat ini. Dan selamat mencobanya.